Hai guys, kali ini saya mau buat daun sirih pemanis mulut. Ngam betul ni kasih sumbat dalam mulut orang yang kurang manis. Okey, untuk ini resipi, kita perlu daun sirih yang muda tapi bersih. Maksud saya bersih, belakang dia bersih. Kalau yang macam ini, jangan guna lah. Cari yang bersih dan dia punya saiz besar sikit lah, besar macam ini kalau boleh. Jadi saya cari dulu lah daun sirih yang bersih. Mana yang bersih ni? Ini okey, ini bersih. Cantik. Daun dia pun bersih. Okey, ini saya ambil. Inilah daun sirih yang saya mau. Dia punya depan cantik, tiada bintik-bintik. Belakang pun cantik. Okey, jadi saya mau petik lagi beberapa helai daun lah. Okey guys, inilah dia bahan-bahan yang kita perlu untuk bikin ini daun sirih pemanis mulut. Sebenarnya kan, saya terbelajar ini resipi waktu saya di India dulu. Kalau di India, lepas saja kau makan, dorang suruh kamu makan ini daun sirih yang manis. Kalau di India ini kena panggil sweet pan ataupun meetha pan. Dorang suruh kau makan ini untuk kasih hilang bau itu kari sama kasih manis-manis kau punya mulut lah. Kenapa saya bikin ini resipi ni kali? Sebab kalau di tempat kita, ini daun sirih ni kan, hanya orang yang mau nginggat saja yang makan kan, tiada kegunaan lain lagi. Kita tidak makan ni daun sirih campur, apa itu, campur ayam kah, bikin sayur kah, tiada kan? Jadi, mana tahu, lepas kamu nampak ini video, kamu boleh modify, kamu boleh ubah suai. Yang penting, inti ini, apa ini, daun sirih pemanis mulut ini, dia manis. Kamu tidak payah ikut apa yang saya guna di sini. Apa yang saya buat ini hanya sebagai rujukan saja. Okey, mari kita tengok apa bahan-bahan yang saya guna. Okey, daun sirih. Daun sirih ni saya sudah cuci. Saya juga guna mix spice. Dalam ni mix spice ada nutmeg, clove sama cinnamon. Saya guna mix spice untuk kasih wangi-wangi. Tiada ini pun tiada masalah. Saya juga guna perisa ros. Ini pun untuk bikin wangi-wangi. Dan ini pula peppermint flavor. Ini peppermint ni macam yang dalam, apa itu, dalam Colgate yang kasih, apa nama tu, kasih fresh kamu punya mulut supaya kamu punya bau nafas wangi. Ini pula kelapa parut, jintan manis. Lagi saya guna, apa ini, ini herba, ini jintan manis untuk kasih wangi-wangi mulut. Ini dia punya rasa manis-manis ni. Ini pula bunga cengkih. Saya suka bunga cengkih sebab dia padas-padas. Kalau ini khasiat bunga cengkih ni bagus untuk gigi, kasih kuat gigi. Ini pula yang kasih manis ini, apa ini? Ini daun sirih pemanis mulut. Saya guna ceri, kacang-kacang, sama buah kurma. Saya juga guna lemon and pineapple jam. Untuk ini jam, apa-apa saja kamu ada dalam rumah, kamu pakai itu saja. Bah, okey, mula-mula kita buat dulu dia punya inti. Siau, bukan inti, tapi sebenarnya kita buat dulu dia punya pewangi sama perisa. Jadi, untuk buat itu dia punya pewangi sama perisa, saya letak 1 sudu perisa ros, satu titik ini peppermint flavor, satu titik saja. Oh, okey, macam tu. Dia boleh banyak-banyak sebab padas tu. Sama satu cubit mix spice. Jadi ini kita kasih gaul sampai dia sebati. Okey, boleh sudah itu. Jadi ini kita simpan di tepi. Sekarang kita kasih bersih ini daun sirih. Okey, ambil ini daun sirih, kasih lipat dia macam itu. Ambil gunting, buka dia punya tangkai, buang ini tangkai. Okey, ini kita tidak mau makan. Buang. Jadi buat macam ini. Jadi kita buat bentuk kon. Seperti gini. Okey. Kasih pusing dia macam itu. Kita dapat macam ini. Senang saja. Saya ulang balik. Begitu. Pusing. Senang saja kan? Jadi, kita kasih masuk semua itu bahan-bahan di sini dalam lah. Okey, sekarang ambil ini yang perisa saya bilang tadi tu. Pakai jari. Kenapa saya buat macam ini? Buka lah begini kan. Paling senang. Lepas itu, Kasih lap. Okey. Buat kon. Sekarang bolehlah isi inti-inti yang kita mau. Jadi saya mula-mula, saya kasih masuk satu kacang di dalam. Saya kasih masuk satu sudu ini jintan manis, satu sudu kelapa parut. Terus saya kasih masuk satu, apa nama dia itu? Saya lupa saja, kurma sama jam. Begitu saja. Terus kasih tutup dia macam ini. Okey. Tutup macam ini. Ambil itu ceri, letak di sana. Ambil pencungkil gigi, pencungkil gigi. Susuk macam ini. Tada! Siap! Cantik kan? Jadi kalau saya, saya simpan di dalam es buk, kasih sajuk dulu, lepas tu baru makan. Time dia sejuk-sajuk, paling sadap. Sorry, saya lupa pula kasih tunjuk apa kegunaan ini bunga cengkik. Okey, ini saya sudah siap kasih masuk semua bahan-bahan dia, manis, dia punya manis-manis kan. Sekarang, kasih lipat macam itu, kita guna ini bunga cengkik sebagai apa? Sebagai kasih secure. Jadi yang di belakang pun ambil bunga cengkik, cucuk. Supaya tidak buka balutan dia. Macam itu. Alright. Jadi kamu pilihlah mana satu design kamu suka. Yang ada ceri ataupun pakai bunga cengkik. Okey, kalau kamu ada semua ni bahan-bahan dan kalau kamu rajin, kamu cubalah bikin ini resepi, okey? Itu je daripada saya hari ini. Bye. Okey guys, sekarang saya mau ajar macam mana mau makan ini daun sirih pemanis mulut. Kalau mau makan ini daun sirih pemanis mulut, bukan yang ayu-ayu kontrol berhabis yang Sedap. Sedap. Bukan macam itu ah. Cara makan ini daun sirih pemanis mulut ni, kau mesti sumbat satu kali dalam mulut macam ni. Mesti kau gigit satu kali supaya kau dapat rasa semua itu. Semua, kau dapat rasa semua lah. Kada lua itu manut akaun Facebook, Instagram dan YouTube i Repuhan i Tanak Wagu.